Yr hyn sydd gennym ni fama heddiw ydy y ffordd i lawr i Nant Gwrtheyrn. Da ni wedi dod o gyfeiriad Caernarfon i bentra Llithfaen, ac ar ôl ni basio tafarn y Feic, oedd ar y chwith i ni, mi oedden ni'n troi i'r dde. Mae'n arwyddion clir iawn yn dweud lle mae Nant Gwrtheyrn. Da ni rwan wedi dod i fyny'r ffordd, heibio'r tyddynod oedd ar y dde i ni, at y maes parcio eang sydd ar y chwith uwch ben y Nant. Mae'n ddigon o le fama i ddegas nad cannoedd iddo gair. Rwan ta. Peth nesaf ydy yn bod ni'n mynd i lawr i'r Nant. A mae hon o ffordd sydd yn achos pryder i lawer iawn o annibynwyr ar hyn o bryd, wrth iddyn nhw feddwl am ddod i'r cyfarfodydd blynyddol ar ddechrau mis Gorffennaf. Felly be dwi'n mynd i wneud ydy mynd â chi i lawr y ffordd. Felly dyma ni'n mynd. Ni'n cadw mewn ger isal wrth reswm, dwi yn yr ail ger, a dim ond dilyn y ffordd yn bwyllog. Mae lawer iawn o bobl sydd yn meddwl bod hon yn fwy serth na ma hi. Fel gwelwch chi, mae i'r ffordd yma wynab da. Da ni'n dod at yr arwydd canolfan iaith, heibio i hwnnw a trwy'r glwyd. Mae gryn dipyn o dorri coed wedi bod yn yr ardal, fel y byddwch chi yn sylwi. Lle i basio ar y chwith i ni yn fama, ond dim byd yn dod, felly da ni'n mynd yn blaena. Dim byd i achosi pryder hyd yma. Mae'n pasio arall ar y chwith, ac yn blaena yn ni. Mae'n pasio arall eto ar y chwith. Da ni'n dal i fynd. A rwan o'n blaena ni, da ni'n gweld y môr rwan. Mae yna dro yma, olwch chi, digon o le. Mae hyd yn oed bus yn medru mynd rownd y gornel yma, heb ddim traffarth o gwbl. A da ni'n mynd rownd y tro, ac i lawr yr allt. Aros yn yr ail ger. Cadw'r cyflymdra'n isal tua 10 milltir yr awr. Dim rheswm i boeni o gwbl at y gornel yma. Da ni'n mynd rownd y gornel, a dyma chi fan yn dod i'n gwynebu ni. Dim problem pasio. Heibio ni, a dal i fynd i lawr i'r Nant. Mae'n pasio ar y dde tro yma. Da ni'n dal i fynd. Dim broblem o fath yn y byd. O blaena ni, mae yna gornel arall, a sylwch, mae yna ddigon o le, mae bus yn mynd rownd y tro, mae heb ddim traffarth hefyd. Felly, da ni'n cymryd y tro yn bwyllog, yn dal i fynd i lawr, ffordd braf yn mystyn o'n blaen ni. Mae'n pasio ar y chwith, fel y gwelwch chi, mewn munud. Dyma ni, dal i fynd yn o'n blaena. Dydy hon ddim yn arbennig o serth yn y fan yma. Hynny, da ni'n cymryd digon o bwyll. Mae'n dod lawr, ac i lawr, ac i lawr. Mae'n pasio ar y dde yn y fan yma. A rwan, da ni'n dod i'r ganolfan sydd yn Nant Gwrtheyrn. Yna ni, grid gwarthag yma. Mae'n waith adeiladu mynd ymlaen. Gadwan ni'r chwith yn fama. A fel y gwelwch chi, mi ydyn ni'n syml iawn wedi cyrraedd y pentra. Mae mor hawdd a hynny os da chi'n dod lawr i'r Nant. Dim rheswm i boeni, yn sicr dim rheswm i golli cwsg. Da ni chwilio am le barcio. Tybad gawn ni rwla cyfleus. Mae yna bob amser un lle ar ôl. A dwi'n meddwl mod i wedi dod o hyd iddo fo. Os fedrai dynnu mewn yn y fan yma. Dwi'n meddwl y byddwn ni'n ddiogel. A dyna ni. Wedi cyrraedd Nant Gwrtheyrn.